Unnuk manna aallakaatitsinermi nipilersorneq, sisoraaserluni sangusaarneq, umiarsuarnillu ilaasunik angallassineq sammisussaagatsigu avalaatilaarumaarpatsigit, soorlu unnuk aamma sisuuinnalersoq, isiginnaarluarisi. Maani aallakaatitsivimmi isersimaqatigisagut tassaapput Arctic Umiaq Linemi suleqatigiinni aqutsisoq Erna Møller. Taavalu Nuummi sisorartarfeqatigiiffianni NS-84-imi sungiusaasoq Pavia Heilmann, tikilluaritsi. Sarfaq Ittummi aamma pulaalaarumaarpugut, Aasiannullu toqqaannartumik attaveqarluta nipilersukkanik saqqummersitsilersoq aamma oqaloqatigissavarput, ilaa kinamita. Maannakkut tassa Erna, Sarfaq Ittuk Nuup umiarsualiviani tulaqqavoq. Angallassinngikkallarluni. Ja. Sisorartarmi taava una? Tassa nalinginnaasuusarpoq Sarfaq Ittuk januaarip aallartinneraninngaanniit marsip qeqqata tungaanut uninngaffeqarluni. Tassa pilersaarusiusinnaarluta suliarisarnikuuagut. Taamaalilluni piffissap tassani assigiinngitsuni suliaqartarput. Taakku suunersut iserfigeqqilaarumaarpagut. Pavia Heilmann, tassa apillattaaleruttorpoq. Apinerata kingorna NS-84-imi sungiusarnersi maannamut qanormita ingerlava? Tassa juulleriartornerani illup iluani nukkassartarluta aallartereernikuuvugut. Taavalu lifti mikineq ammariarmat apulluni naammatseriarmat mikinermi sisorarneq aallartinnikuuarput, meeqqat perusuttorujussuit nalunanngilaq aamma nuanneqaaq aallarteqqilluni sisoraatersorluni. Erna, tassa maanna paasinarsivoq nunanut allanut angalaniarneq suli killeqangaatsiartussaasoq corona pissutigalugu. Ilissi angallassinissinni nunatsinniiginnarluni siorna feeriarneq, taanna staycationimik taajugaat. Ja. Qanormita malugivisiuk? Tassa malunnaataanikuuvoq aamma Arctic Umiaq Linemi kiinnat nutaat taakkua takunikuuagut nunatta sineriaani aamma feeriarlutik angalasut aamma siumut utimullu. Assersuutigalugu Ilulissaniit Kujataanut imaluunniit utimut. Taakkuninnga aamma takussaasoqarnikuuvoq. Illuanummi saallugu nunaniit allaniit umiarsuatissinni angalajartortut qanormita arlaatigut malugivisigit? Tassa malunnaataanikuuvoq aamma annaasaqarnikuuvugut gruppit angalaqatigiittartut taavalu nammineerlutik angalasut takornariaallutik taakkua aamma amerlasuut aamma annaanikuuagut. Tassa nunani tamalaani angallanneq suli killeqangaatsiarmat angalaqqilernissassinnut sutigut tamanna qanormita piareersarfigivisiuk, soorlu taanna staycation atuuteqqissagaluarpat? Tassa soorunami piareersimavugut aamma kikkulluunniit tikilluaqqusaapput nunatta sineriaani aamma Sarfaq Ittummut ilaallutik angalanissaminnut periarfissatsialak misigisassat assigiinngitsut illoqarfimmi illoqarfimmut tikittarnerit tamakku assigiinngitsut aamma misigisassaapput. Tassa piffissami kingullermi arlallit malugisimassagunarsivaat sila unerisimanngikkattaarpoq. Tamannalu pissutigalugu aamma umiarsuit kinguaattoqartarsinnaanerannik ilimasaarutinik nalunaaruteqallattaallusi. Tassa umiarsuup aallarfissaata kinguartinnginnerani suummita ilissi misissoqqaartarpisigit? Tassa suliassat assigiinngitsuusarput soorlu silasiornerit umiarsuaq uagut suleqatigalugu allaffimmi aamma malinnaatittarpaatigut piareersarnerit assigiinngitsut aamma ataatsimoorluta suliarisarpagut. Tassa Sarfaq Ittuk Issittup imartaanut naleqqussagaavoq aamma imarput piikaarlugu tassa angalasinnaalluni. Suut aalajangiisuusarpat aallarnissap kinguartilinnginnerani? Aalajangigassat assigiinngitsuusinnaapput, sikuusinnaavoq imaluunniit anorersuaq imaluunniit, ja, assigiinngitsuusarput. Taava aamma soorunami ilaasut isumannaatsumik taakku angallannissaat taanna aamma tassami pingaartinneqartut. Tassa ilaginnguatsiarpaat. Ja, pingaarutilerujussuuvoq uagutsinnut. Taamaattumik sillimaniarneq taanna aallaaviusorujussuuvoq, nalinginnaasumik taakkua qaffasipput ilaasunik angallassinermi piumasaqaatit aallaavigalugit. Tassa ukiut kingulliit ingerlaneranni umiarsuarnut ilaasartaatit atorlugit ilaasut amerlassusaat qanormita ippa? Aalaakkaasuuppat imaluunniit amerlassusaat allanngoriartorpat? Qaffattarput, aamma ukiumut aamma apparsinnaasarput, soorlu ukiut kingulliit 2020-mi misigaarput taakkua nunatta avataaninngaanniit tikeranngitsoornikut aamma maluginikuuagut taakkua. Paaviaaraq, illimmi umiarsuarnut ilaallattaasarpit? Kingullermik Sarfaq Ittumut ilaavunga ukiaq oktoberimi Paamiuni sulaffinninngaanniit angalagama ataatsimiititsisartorluta. Qujanartumik silagissorsuugami merianngunngilanga. Immaqami illit sangusaartartut angalaqatigingaatsiartarnikuugakkit, unammiarnissi ilaanni aamma umiarsuit immaqa aqqutigisarpasi? Tassa 1970-ikkunni diskomut ilaanikuuvugut Sisimiunut. Taamani aamma sikuusorsuugami kisianni apuuppugut. Taavalu aamma aallarluta Sisimiuni nannumillu takoraatigalugu taamanikkut. Nanoq malikkatsigu. Ingerlavitta tungaanut qimaagami. Taava tassa nannumik takorrattorsuuvugut taamanikkut. Apasiartumi? Naamik, tassa umiarsuit siuninnguani qimaasoq, umiarsuit ingerlavitta tungaanut qimaasoq. Alutorsaatigeqaarput. Aap. Erna, tassa angallatileruttorfimmi ilaasusi qanoq agguataarsimappat, takornariaaneruppat imaluunniit nunaqavissuunerusarpat? 2020 eqqarsaatigissagaanni nunaqavissut amerlasuut aamma takuagut. Tassami amerlasuujusarput nunatsinninngaanneersut taakkua aamma illoqarfimmiit illoqarfimmut imaluunniit nunaqarfimmiit illoqarfimmut paarlattuanillu imaluunniit sineriak ingerlaarfigerujoorlugu misigisassarsiortuusarput aamma. Takornariaqartarput aamma avataaninngaanneertuni. Imatummi illoqarfiit qanitariit akornanni angallattut takussaangaatsiartarpaat? Takussaasaqaat aamma nalinginnaasuuvoq soorlu ilai aalajangeriataartut, nå, uanga unnugu aallarniarpunga. Taamaattoqartarpoq. Ja, qanoq pilertortigisumik pilitsigisoqarsinnaagami? Tassa nalinginnaasumik umiarsuaq aallartinnagu periarfissaajuaannarpoq, imatut mattussisoqarneq ajorpoq. En time sioqqullugu billetsit tuniniarnerit matussat taamaanneq ajorput. Inissaqartillugu periarfissaajuaannarpoq. Taava aamma umiarsuarnik sulineq taanna atugu takusaqarfigilaariartigu. Tassami Sarfaq Ittuk 22-nik sulisoqartoq januaarip ulluisa qulingiluaanniit qaammatit tulliuttut marluk sinnilaarlugit angalajunnaallarpoq. Sinerissatsinniit siorna maajimi ilanngutassiaasumit tigulaarissaagut. Ilaasartaammi sulisut ilaat suleqatitta Pauli Wielip malinnaaffigaa. Sulinerullu iluani suliassat pissanganartoqartuaannarput. Suliassat tamarmik assigiinngitsut pissanganassuseqartarput, ilai piuminaatsut ajornakusoortut, ilai nuannersut, kisianni sungiusimaannarparput taamatut angalalluta. Aamma ullormiit ullormut suliassat assigiinngittaramik sungiunnikuugakku sivisuumik umiartornikuugama aamma nuannarivara aamma ukioqqorlusigaluarlunga suli angalavunga, tassa kisianni taamaattuaannarnavianngilaq taamaallunga suliunnaassaanga. Umiarsuullu motoreqarfia pulaarparput. Sarfaq Ittummi maskinmesteriuvunga, marluuvugut, taavalu Mosemaandi ilagalugu pingasuuvugut motorimik nakkutilliisut. 70-inik ukiulik Boas Poulsen ukiuni qulaaluanngulersuni Sarfaq Ittummi maskinmesteriuvoq. Ilaasartaammili nakkutigisassaq tassaannaaneq ajorpoq motori. Umiarsuarmi tamani tamaani sukujupparpassuaqarami aamma suliassaqartuaannartarpoq, tamakku aamma naammassiniartarpagut. Uani ilanngutassiami immiussinitsinni Ilulissaniit Aasiannut ingerlanitsinni umiarsuup motoria kisimi ingerlavoq. Imatut paasillugu innaalliissuseqaraluarpugut aamma, kisianni taakku tikileraangatta aatsaat aallartittaramik siornatungaani aquanilu, takusarunnarsuaq sarpissortut siuatigullu aquatigullu taakku innaalliassimoortuugamik, taamaammat aallarteriarlugit uunga Charliemut nuuttarpagut sarfaneriaannanngorlugit. Tassa una motori kisimi ingerlavoq. Taassumalu ingerlappaatigut Saniatigullu innaallagissiutitut atorluni aammali. Kiassaatitut atorpoq pujorfeqarfianiikkami pikaneq qulaani kissarsuussuarnik taasinnaavarput imermik kissaasartoq, tassa motorip kissarnerani, puiuata kissarnerani imeq kissattarami. Tassa ingerlassutigaarput, innaalliissiutigaarput aamma kiassaatigaarput. Umiarsuaq umiarsualivimmiit imermik pineq ajorpoq. Namminerli imiliorfeqarluni. Imaq tarajoq, tarajuiarlugu akoqanngivissamut umiarsuarmut atortarparput. Mamartupilussuuvoq akoqanngivissoq nillaarik tamanut atorpoq. Angertarfinnut, uffarfinnut imermut tamanut atorpoq tassa. Mama. Ila mama. Qilaliummeqataangajalluinnarpugut. Isiginnaartuutit aamma apalaatingajalaassavagut, tassami suleqaterput Pikki P. Kleist maanna umiarsuarmi Sarfaq Ittummiippoq. Pikki, massakkummita susoqarpa? Tassa umiarsuaq Sarfaq Ittuk massakkut Nuummiimmat ilaasoqanngilaq soorunami. Piffissap taamaalinerani sulisut ataasiakkaat maani takussaapput, kisianni aamma ullukkut maani talinnganerani umiarsuarmi sulisoqartarpoq. Tamanna pillugu maani sulisut marluk oqaloqatigissavagut. Rosa Olsen, piffissap taamaalinerani suut ulapputigivisigit? Nunamut tulakkaangatta eqqiaallata aallartittarpugut. Soorlu akisunerit, liggepladsit akikinnerit tamarmik eqqiarlugit aallartittarparput. Ole, illimmi suut ulapputigivigit? Tassa maannakkut puttaqutit. Annanniitit imaatsi, aamma seqersartiit qaangiuttoornikuunersut misissorpagut. Aappa. Aap, taava kisillugit puttaqutit qassiinersut. Aap. Piffissap taamaalinerani tassa umiarsuaq maaniippoq. Taamatut sulilluni qanoq ippa? Soorunami sungiusimavarput, uninngaleraangat suut suliassagut aamma nalunngilarput suusut. Taava ullaakiinerusoq igaffimmiut ikiortarparput. Ullaakersiutini, ulloqeqqarsiutit unnukkorsiorlugit ikiuuttarpugut. Ole, umiartornerup nuannissusaa sunaava? Tassa suleqatit qungujunaartaramik aamma illaqattaartaratta nuannertorujussuupput. Aap. Rosa, imaat, umiartornerup nuannissusaani immaqa aamma inuppassuit naapittarsimassuasi, qanoq ippa? Aap. Kiinaq assigiinngitsut nuannersut naapittarparput. Qujanaqutigisarpaat aamma qujaffigisarami suut. Niileraangani ikigaangamillu suliagut assut torragisarpaat maani qanorluunniit imarluutigigaluarpat. Eqqumaniartarnermigut. Sulisuusut. Ole, illit siorna naammassigavit umiartulerputit. Aap. Qanoq nuannersunik misigisaqartarpit? Tassa soorlu qanittut. Inuppassuit naapittarsimassuatit. Aap. Tassa, aap. Inuppassuit nuannertaqaat. Aap. Tassa umiartortut ilaat, tassami immaqa sungiusimanninngitsut, assersuutigalugu uanga mallernerani immaqa merianngukkujussinnaasarpunga. Ilissi ikeqqaarassi arlaatigut merianngusarnikuuit illit, Rosa? Naamik, uanga merianngunikuunngilanga nangiarnangalu. Meraallungalu immaqa taanna aamma timinniilersimagami. Merianngineq ajorpunga. Ole illimmi? Ja, merianngisarnikooqaanga. Kisianni maannakkut meriannginneq ajorpunga. Aap. Tassa qaangernikuuat? Ja, qaangernikuuara. Ja. Imaattoq, nunamiiginnalerluni qanoq misinnartarpa? Illit Rosa 2017-imili maani angalasalerputit. Nunamiiginnaleraangavit qanoq misigisimasarpit? Soorunami taanna sungiunnikuuara angalaannaleraangatta angalasarpugut. Taava nunamiileraangatta, friileraangatta qasuersaarluartinneqartarpugut tassani. Taava angalaqqilernissatsinnut timerput qasuerluarniassammat. Soorunami nunamiikkaangama aamma nikittarpunga. Angalaqarlunga immaqaluunniit ilaquttakka ilagalugit. Ja. Ole illimmi tassa paasivara suligaangassi 6 tiimikkaarlugit sulisartusi. Qanoq taava nunamut pigaangavit tulluarsaqqittariaqartarpit? Tassa nunamut pigaangama ima mumigalaartaraluarpunga siullermik. Kisianni iluarseqqittarpoq. Aap. Massakkut umiarsuup talinnganerani inuit 14 maani sulipput. Massakkut ilissi maaneeqatigivassi cafeteriami. Tassa sungiusimagaluarparput manna inoqartartorujussuusoq kisianni allaaneruvoq. Umiarsuarmi sulinermi ataqatigiinnissaq qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartukuluuvoq suleqatigiilluta tamatta ataqatigiinnissarput. Ikioqatigiinnissarput. Ilaasunullu ikiuilluarnissarput. Pingaarnerpaasarpoq taanna suleqatigiilluta. Ole illimmi? Tassa suleqatigiinnissaq aamma nammineq ataqqinissaq pingaartorujussuusarpoq. Aap. Tassa aamma umiarsuup angalanerata nalaani silarlutsillugu aamma ilaasut alakkartarsimassuasi qanoq sulinersi ataqatigiissaartarpisiuk? Aalallualeraangatta ilaasugut alakkartarparput akilikitsumik ikiortariaqarnersut, ilaa angalanerluttuusarmata inuit. Taava ikioqqugaangat ornittarparput. Ikiuiaannaavittarpugut ilaasutsinni. Taava massakkut umiarsuaq tassa Nuummi talinngagallartussaavoq, Ole. Ja. Tungaanut suut aamma suliarissamaarpigit? Tassa uanga kisianni friingajalerpunga. Tallimanngorpat aallassuunga. Taava aallangajalerpunga uteqqissuunga tamaanga. Taava suliassat uanga paasisaqarfigaanga nutaanermut aamma maannakkut. Aap. Ja. Aatsaat ukiilerama maani. Aap, umiartortuunngikkaluarama uanga. Aap. Rosa, naggataatigut imaattoq, tungaanut illit friissamaarpit imaluunniit qanoq? 25 friissuunga. Taava aatsaat marsip 12-ani ikeqqissuunga. Ikigutta unnukkut angalalissuugut. Sulilluarisi, qujanarlu. Yes, qujanarsuaq. Maanngaanniillu Noahmut nuuppugut. Aamma umiarsuarmi apersuisorput Piki P. Kleist qutsavigaarput. Erna, Sarfaq Ittuk marsip 12-anni angaleqqilernissaata tungaanut. Taava suliassani suut naammasseqqaassavisigit avalaqqitsigasi? Massakkut uninnganerani suliassat annertuut suliarineqartarput, soorlu umiarsuup iluani iluarsagassat. Taavalu eqqiaanerit annertuut, soorlu ammaannartuniittut matrassit qaliipiiarlugit errorneqartarput, aamma parnaartartuniittut suna tamaaviat iterna tikillugu eqqiorneqartarput annertuumik. Aamma Ole peqqaallatsiagaatut sillimaniarnermut atortut taakku aamma misissoqqissaarneqannguatsiarput. Tassa suna tamaat eqqumaffiginiarneqartarpoq suliaralugit annertuut, soorlu siuliani oqaatigereeriga, soorlu annanniutit, qulliit, ila motori, tamakku annertuut suliarineqartarput, taamaattumik piffissami uninngaffeqartarpoq. Taava tassa umiarsuaq angalaqqileriarpat qaammatit sorliit ilaasoqarfiunerpaajusarpat? Nalinginnaasuusarput ilaasoqarfiunerpaajunerani maj, juni, juli, taava ilaatigut aggustip aamma. atuariartukaanerata nalaani. Taava una umiarsuaq angalaqqilerpat sumut killittarallassagut tassa eqqarsaatigalugu avannarparnerpaaffissaa, kujavarnerpaaffissaalu eqqarsaatigalugu. Tassa oqaatigineqareertutut marsip 12-ianni aallartikkuni Sisimiunut tikissaaq. Taava Sisimiuninngaanniit Qaqortoq taanna uteqqiaffigissavaa maajip aallartinnerata tungaanut. Tassa siku eqqarsaatigalugu taamaakkallartarpoq. Suu. Diskobugtimi sikuusarnera peqqutigalugu taamatut aallarteqqaartarpoq. Taava umiarsuarmi inuttarisasi qanoq aalaakkaatigippamita? Aalaakkaapput aamma stewardesseqartarpugut ilaanni nikerarfiup sinnerisut. Ilaasa soorlu suliffissatut nuannerunartillugu aallartikkaangamik taava paasisarpaat umiartortuusinnaanatik ilai merianngujallutik imaluunniit tassunga naleqqunnatik, taamaattumik periodeqartarpugut nikerarsinnaallutik. Kisianni aamma tassa ilaasa nuannarilluinnaramikku ukiorpassuit umiartortuusarput, umiarsuarluni una angalanerup suna nuannersorigaa? Umiarsuarluni angalanermi ilaasuuneq taanna misigisassarpassuarnik ulikkaarpoq. Umiarsuup iluani ilaatigut ilaasut nammineerlutik soorlu guitarimik nassarlutik aliikkusersoqatigiinneq imaluunniit nallukattaattut aamma taakkua ilaasut aliikkutaralluartarpaat taavalu erinarsortut. Umiarsuup iluani filmerneq, avatangiisinik isiginnaarneq. Qangali nalunngisat takoriataarlugit umiarsuarmi. Tamakku misigisassaapput. Paaviaaraq, illimmi umiarsuarnerup nuannersui suut eqqaasinnaavigit? Tassa eqqaatsiariga siusinnerusukkut Paamiunukeratta ukiaq. Taasaatut ilaasut ilaat erinarsoqatigiittut tusarnersumik ileqqorisarsimagaat paasinarpoq ilaasut, ilaasa. Nuannersorujussuuvoq tamakkuninnga naammattuuilluni tusarnersumik erinarsortunik tusaasaqarluni. Ilissimi aamma nallukattaarnerit taakku atugaasarpisigit? Tassa uanga nallukattartorsuunnginnama kisianni isiginnaartuusarpunga amerlanertigut taama nallukattaattunut. Erna, umiarsuarmi ilorrisimaarnersaq eqqarsaatigalugu ukiuni kingullerni qanormita umiarsuaq ilorrisimaarnissamut pitsanngorsarneqartarpa? Pilersaarusiortarpugut siumugaaq, soorlu assersuutigalugu kingullermik quleriit pingajuanniittut aquata tungaaniittut taakkua nutarternikuuagut matusartuunikut ammaannartunngorlugit. Taava umiarsuup ilua taanna tamatuma missaani silaannarinnerusutut illuni anersaarfissaqarnerulluni ikiffigiuminartoq. Taava tassa ilaasut tikilluaqqoqqinnissaannut angalanissamut maanna inniminniisarneq aallartereernerluni. Tassa ingerlaavartuuvoq, inniminniisarneq matuni ajorparput umiarsuaq uninngaannaraluaraangat ingerlaannavittarpoq. Tassa periarfissaqarpoq. Massakkulluunniit pisisinnaavugut. Nunani allaninngaanniit tikeraartut maanna killeqaraluaqqisut, kisianni soorlu nunanit allanit angalatitsiviit suleqatiginera qanormita ippa? Tassa suleqatigissaqarpugut Danmarkimiittut taavalu aamma Tysklandimi peqarpugut aamma Islandimi ila. Nunatta avataani aamma suleqateqarpugut tuniniaasut assigiinngitsut, taamaattumik nunarsuarmut tamanut ammavugut. Taama aamma ilanngullugu onlinekkut tassa internettikkut taanna pisisinnaaneq aamma taanna periarfissaavoq. Una ilorrisimaarnissaq aatsaannguaq eqqaatsiarpoq eqqarsaatigalugu una pitsanngorsaanersi ilaasussinninngaanniimmita qanoq qisuariarfigineqarpa? Qisuariarfigineqartarnerit taakku aamma tusartuaannartarpagut aamma umiarsuarmi ilaasut nammineq umiarsuarmi sulisunut ornigullutik ilaanni qujajartortarput tamakku aamma uagutsinnut sullissisuulluni nuannertaqaaq. Viana, ateq tassa nipilersornerup silarsuaani sungiutassat ilaginnguatsiagaat. Tassa taannaavoq CD-mi saqqummersussami nutaami erinarsortuusoq. Aammalu erinniortuullunilu taalliortuusoq aseq takornartaanani. Isumaqarfik pigalunga aamma eqqarsaatigalunga. Erinaq tusaasarsi Vianna Fleischerip erinarsugaa Frans Lundbladip taalliaralugulu erinniaa ateqarpoq Kukkuvutit. Nuuteeraq uani qaammammi saqqummertussaq ateqarpoq Vianna, qulequtaraalu Sinnattuinnarusukkaluarpunga, erinnallu aqqaniliusut Fransip suliarai. Taassuma nipilersoqatigiit Qeqquaq peqataaffigai, maannali allatut misiliiniarluni saqqummersitsilerpoq. Maannalu Aasiannut toqqaannartumik attaveqarpugut, tassa nuuteeqqamik saqqummersitsilersoq Frans Lundblad maanna oqaloqatigissagatsigu. Fransi, tikilluarit. Qujanaq. Aap, aajuna nuivoq. Fransi, tamassi tikilluarit. Ja, qujanaq. Tassa nipilersoqatigiinnik Qeqquakkunnik pilersitseqataavutit aammalu alianaarlusi immiusseqqeqqammerlusi. Taava illit immikkut saqqummersitsinissaq qangamita pilersaarutigilerpiuk? Tassa erinaatikka ukua, qanoq oqassuunga. Eqqarsartarama Skypemi toqqoqqaannartariaqanngimmata taava allatut misileerusulersimavunga taavalu arnamik erinarsortussamik nassaariarama taava taamannak immiussineq aallartissimavarput. Tassa nuuteeqqap qulequtaa Sinnattuinnarusukkaluarpunga, sumimmila taanna aallaaveqarpa? Tassa taanna asanninnilersaarummut erinaq taallartaa qaninneruvoq. Immaqa asanninneq iluatsikkusunneqaraluartoq. Taallaat tassunga taamanna oqaatigisinnaavara. Tassa pilersaarutit malillugit CD una suliarsi ulluni makkunani saqqummertussaagaluarpoq. Kisianni suli utaqqineqarpoq, susoqartormitaavaana? Tassa ilumoorpoq, pilersaarutiginikuugaluarparput aqagu seqinniarfimmi, maani seqinniarfimmi saqqummissasoq. Kisianni tassa Tuluit Nunaanni nuuteeqqap naqiterneqarnera piareernikuugaluarluni kisianni tassani imaat CD-mik naqiterisut corona pillugu tamarmik angerlartitaagallarsimagamik. Taavalu Tuluit Nunaat aamma nalunngilarput massakkut matoqqagallartoq. Taava nalunarsilluni immiussarput taanna qaqugu maanga tikissanersoq, neriuppugut qaammat una naavallaartinnagu tikikkumaartoq. Tassa erinarsortorisat Vianna Fleischer. Qanoq taanna erinarsortartoq nutaaq nassaariviuk? GU-mi forårskoncertertaramik, ukiut marluk matuma siornaagunarpoq, tusarnaariarnikuuvunga siunertaralugu imaattoq erinarsortussamik arnamik erinagittumik ujaasiniarlunga. Tassa taamaalillunga Vianna nassaarinikuuara GU-mi ilinniartut appisimaarneranni. Qeqquakkunni aamma tassa illit erinniortuutillu aamma taallioqataasarputit. Taava illit immikkut saqqummersitsileravit uku immiussassi Qeqquakkunnut eqqaanannginnissaat qanormita qulakkeerniarsimaviuk? Qeqquakkunni uagut ilisarnaatigaarput imaat tamattaalluta imaat taalliortuullatut erinniortuugatta. Taava soorunalimi erinaatigut taallaatigullu aamma kinaassuseqartarput, taakkua Vianna saqqummersilassai Qeqquakkunnut sanilliukkaanni tassa immaqa imannak oqartoqarsinnaavoq immaqa franserpalaartut. Taava tassa ukua erinnat franserpalaartut qanormita sivisutigisumik suliarivigit? Ukioq kingulleq aggustimi aallartisarpagut immiunneri, taava atuartut efterårsferiarneranni maani HB-lu, Puku Studiumi piginnittoq, angerlarsimaffitsinni imaat inaarsarpugut naammassillugillu. Taava saqqummersitsisarfik nutaaq Papirok, taanna Papirok Publishing aqqutigalugu saqqummersitsilerpusi, tassunga isumaqatigiissusiornersi qanormita aallartippa? Pissanganarsimavoq taanna siammarterisarfik nutaaq aallartittussaq suleqatigisussanngorukku kisianni aamma peqqinnartutut isigalugu una imaattoq nunatsinni nuuteeqqanik tuniniaasartut unammilleqatigiilernissaat taanna aamma pissanganarpoq, neriuppunga aamma iluatsilluarumaartoq. Tassa eqqaatsiarpat CD-mik, CD-p naqiternerani suliarinnittut taakku corona pissutigalugu sulinngikkallartariaqarmata una saqqummersitsinissaq qaqugumuugaluarnersoq kinguartinneqartoq. Soormita iTunesikkulluunniit siulliullugu saqqummerseqqaarneqanngila? Tassa taamanna aamma eqqarsaleraluarnikuuvugut kisianni tassa iTunesikkut siulliullugu saqqummersissagaluarutsigu taavalu immaqa assersuutigalugu qaammat qaangiuppat CD nunatsinni tikilluni. Taava CD tunisaanera annikitsuaraasussaagami. Taava ajunnginnerutipparput imaat ataatsikkut saqqummersitsinnissaat CD taavalu iTunesikkut. Saqqummereerpat qaqugugaluarnersoq tusarnaartitsisarnissarsi ilimagineqarsinnaanerluni? Tassa imaat tigulluarneqariarpat neriuppunga aamma tigulluarneqassasoq aamma bandilioreernikuugatta pilerisuttorujuuvugut imaat sinerissami aamma inunnut allanut tusartinnissaa neriuppugut una aasap tungaanut corona taanna taruumisimassasoq taavalu inuit ataatsimoorsinnaanerat aamma nalinginnaasunngoqqissinnaajumaartoq taamaalilluta aamma nipilersorneq taanna ingerlassinnaassagatsigu aamma nalunngilarput inuit aamma maqaasipput nipilersortartunik inuppassuullutik tusarnaarneq taanna inuit maqaasivaat taanna nalunngilarput neriuppugut aasap tungaanut periarfissaqarumaarluta. Fransi, unnuk manna qujanaq peqataasinnaagavit, saqqummersitsinissassinniilli iluatsitsilluarniarisi. Qujanaq. Aput ilaasa akornutigisaraat ilaasa tamassa qujamasuutigileruttorpaat. Tassami sisoraaserluni sungiusarnerit tamassa aallartialeruttorput. Juulli sioqqullugu Qaqortoq apigaluarmat aamma sungiusarneq aallartikkaluarpoq. Uku atorusuppigit? Aa. Misililaarniakkimmi. Uku. Uku immaqa skoleqqaarlutik allanut taakku. Ila. Uku skolerlutik allanut, aatsaat allanut skuuinnarnik pilerlutik atisinnaannginnakkit. Ingiffigalugit sisorarfigerusukkaluarpigit. Naa. Sisoraateqarpit ikani atorsinnaasannik? Ikani. Immaqa ikiissavaatit. Aa, aajuna ikiilerpaatinngooq. QSAP-mi tassalu Qaqortumi sisoraatinik arpattartut peqatigiiffianni sungiusaasup Seriiti ajaappiaa takikki. Elvis Høegh Olsen meeqqanik sisorartalerusuttunik orninneqallattaasarpoq. Tallimanik ukiilik aakinnga. Takkippoq. Tallimanik ukiilittarput. Taanna aamma sisoraarusuttarnermi. Uannukarnikuuvoq sumi isumaqarnanga tunuttoortaraminga. Nammineq aamma sisorartalerusukkami. Oqarpunga ullumikkut kingusippallaaqqaartoq tulliani aggissutsit nalunaaqutaq taamaalippat. Takkippoq. Sisoraatissanik ujarliikkakku. Taamaallaat aamma ajunnginnami. Taakku takkittuaannavippoq aamma taanna nukappiaraq tallimanik ukiilik. Nukarlivararsuaq aajuna sisorartartuni anaananilu sisorarujoorpoq. Pikkori. Qanoruna atilik? Daniel. Danieli, pikkoringaaravit. Sisoraatigipporlu. QSAP-milu meeqqat sisorartartut 20-t missaanniittut sungiusarnermi peqataasarput. Taakkununnga ilaavoq 11-nik ukiulik Parnuuna Rasmussen. Parnuunap sisusarneq ilikkarsimavaa. Takuvaarsi sisusarneq aamma sungiusartarissi. Qanga sisuneq ilikkarpit? Mikilaarallarama sisunik nuannarilerpara. Sukkatsikkiartuinnarputit. Siunissami sisoqaannartassavit? Sooruna? Nuannarigakku. Taava meeraqatitimmi kaammattorusussinnaaviuk allat aamma sisoqarneq ajortut sisoqartalernissaannik? Amerlarterlutik nuannertaqarmata amerlasuullutik sisorarluta. Eqqaalaassavarput ilanngutassiami aatsaat takusatsinni assit decembarip aallartilaartoq assilisaammata maannakkullu tassa Qaqortoq aputaarukkallarpoq aamma apeqqissaajunnarsippoq aasiit. Maani Nuummi sangusaartartut peqatigiiffianni NS84-imi sungiusaasoq Pavia Heilmann isersimaqatigaarput. Maanna aallarteqqinnissinni meeqqat sungiusarnissamut kajuminnerat qanormita ippa? Tassa pilerisuttorujussuusoq nuannaartorujussuusullu malunnarpoq. Aamma apillualaaqattaarami naak akornatigut sialleqattaaraluartoq. Kisianni tassa sisoraatinik atiseqqinnertik sisooqattaarnertillu assorujussuaq nuannarigaa malunnarpoq. Tassa sapaatiummat sungiusartusi alakkalaarassi Quassussuarmut tassani maluginiarpara porti atornagit sungiusartitsisusi, soormita taamatut sungiusarneq aallartippisiuk? Tassa sisorarneq sioqqullugu nissut tassami timeq nukkassarnissaa pingaaruteqarpoq sisorarneq eqqarsaatigalugu, sangusaarneq aamma eqqarsaatigalugu. Taavali sisorarneq aallartippat sangusaartartuugaluarlutik sisoraatit atornissaat timimut sungiussiteqqinniartariaqartaramik timi qaammatini arlalissuarni sisoraatinik atuisimanngitsoq aallaqqaataanillusooq aallartittarami kisianni sukkasuumik atiartoqipallattarpaat kisianni tassa pingaarutilerujussuuvoq ingerlaannaq poortersuunnginnissaat aamma nukiit sisorarnermi atugassat allaasaramik ulluinnarni nukkassartarsimagaluaraanniluunniit taamaattumik aamma nukiit nissukkut nukiit naani nukiit naak naat pingaarutilerujussuugamik timersuutini tamani naani nukiit. Kisianni aamma sisorarnermi taamaappoq. Nukiit aamma sungiussitinniaqqinnissaat pingaarutilerujussuuvoq taamaattumik poortersuunnginnermi poorteqarani sisusaqattaarnissaq sangoriaatsit assigiinngitsut akuttusuut akulikitsut misiliarnissaat pingaaruteqarpoq. Tassa ukiorpassuarni sisorarnermi suleqataavutit. Ukiuni makkunani sangusaarissani sisorartartut qanormita pikkoritsigippat? Ukiuni arlalinni pikkorissuissuit naammatsiartoornikuupput kisianni meeqqat arlalippassuit takusinnaasakka malillugu aallartiaartut siunissalerujussuusut takusinnaasarpagut, angajoqqaat massakkut assorujussuaq ikiuulluartaramik meeqqaminnut aammalu peqatigiiffimmut. Taamaattumik iluaqutigisaqaarput angajoqqaat suleqataasut meeqqaminnik ikiuisut, peqatigiiffimmillu ikiuisut, taakkua takkuttartut assorujussuaq iluaqutaasarpaat ataatsimoortitseqataalertaramik. Tassa sisorarneq maanna nunatsinni timersuutini anginersanut tullersortinngornikuuvoq. Meeqqat inuusuttuaqqallu kajumissuseqalernissaannut nuannaartorisaqarneq taanna qanormita pingaaruteqartigiva? Tassa uagut aallartippugut nuannaartorisaqarluta. Taanna pingaarutilerujussuuvoq, timersuutip iluani qumut isigisaqarnissaq, takusaqarsimanissaq pitsaasunik, takusitsinikunik nunatta iluani aamma nunatta immaqa avataani. Taanna nalilerujussuuvoq sisorartartunut tamanut meeqqanut. Tassa illit sungiusaasutut nunatsinni sungiusaasutut allagartat qaffasinnersaat angunikuugat, sungiusaasuunerumuna suna nuannersoriga? Tassa siullermik nammineq timersuutigalugu sisorarneq silamiikkami, silaannarissat sumiittarpagut, taamaattumillu ukiup kaajallakkiartornerani periarfissat atorluarniartarpagut. Taavalu ukioraangat piareersarluarsimagaangatta nukkassarluarsimalluta suli nuannernerulertarami aput atulissallugu sisoraasersorluni. Taamaammat kajumernartuujuaannarpoq aamma nammineq misilittakkat tunngavigalugit aamma allanut ilisimalikkat, pingaartumillu pikkorissarsimagaanni sungiusariaatsinik assigiinngitsunik tunniussisinnaaneq meeqqanut inuusuttuaqqanullu nuannersuusarpoq. Iluatsittoqaraangallu nuannersorujussuusarpoq pingaartumik unammersuartoqartarallarmat. Aap. Tassa inuttut assigiinngeqaagut ilaat ajuallanerusarput, ajuallajanerusarput, ilaat qanorsuaq oqaluunneqarsinnaasarput. Sungiusakkat oqaluunnissaannut inuttut assigiinngissutsip ilisimanissaa qanoq taanna pingaaruteqartigiva? Tassa ilumoorluinnarpoq, ataasiakkaajuvugut periutsigullu perorsagaanerpullu pingaartumik aamma assigiinngitsorujussuulluni. Inuttullu ataasiakkaatut perorsagaanerput immaqa assigiikkaluartoq. Inuttut ataasiakkaajuvugut pissuseqartarluta immikkoorluinnaq. Taamaattumik sungiusakkat assigiimmik tamarmik pineqarsinnaasanngillat. Naak assigiimmik perusunnartaraluartut kisianni isigilluinnartariaqarput meeqqat inuusuttuaqqallu sutigut nukittuffeqarnersut sukkullu nukilaaffeqarnersut. Taakku tamaasa isigalugit ataasiakkaani nukkassarnissai, piorsarnissai, pikkorissarnissaalu immikkut pisariaqarsinnaasarpoq. Naak ataatsimut sungiusarneq tunngaviusumik siunertaq ataasiugaluartoq. Immaqa aamma sungiusakkassi ilisarisimaneruleriartornerani qanoq oqaluussinnaanerit immaqa aamma sungiusaasup ilikkariartortarpaa. Tassa nuannersuisa ilaa sungiusaanermi inunnik sammisaqartuugatta maskiinaannginnamik. Tigusisarnerilu assigiinngissitaartorujussuullutik. Ukiut arlallit sungiusakkat isumagisat peroriartorneri, nukkakkiartorneri, timikkut tarnikkullu, tigusisarnermikkullu peroriartorneri eqqumaffigineqartartorujussuupput sungiusaasuninngaanniit aamma maluginngitsuugassaanik ajoramik. Taamaattumik sungiusakkat pitsanngoriartorneri assigiinngitsutigut timikkut tigusisarnikkullu isigalugit nikikkiartorlualeraangata nuannerluinnartut ilagivaat sungiusaasutut. Sungiusaasut assigiinngitsorpassuit tamanna malugisassavaat pinngitsoornatik. Erni, illimmi Quassussuarmi sisoqarneq arlaatigut misilittartarpiuk? Sisoqarneq qangarsuarli unitsinnikuuara, taamatuttaarli timersorneq peqqutigalugu seeqqunnaq akornusernikuugama timersoqqusaajunnaarnerup kingunerusaanik. Taamaattorli tappikani Quassussuarmi meeqqallu sisooqattaartarnikuuvugut kuuapqatsimi. Pavia, tassa illit NS-84-imi sungiusaasooqataavutit, peqatigiiffissinni taamatut sungiusaasooqataanissamut kajumissuseq qanormita ippa? Pitsaanerusinnaavoq allanik timersuutitulli. Tassa sungiusaasutigut amigaateqartarpugut, peqatigiiffinni ingerlatsisussani amigaateqartarpugut, timersuutit tamani massakkut tamani atuutinnguatsiartut maluginiartarpara atuuttoq. Amerlanerusinnaavugut kisianni massakkut ilaasortarisagut aallutagut, aallutatta piumasaat naammassisinnaavugut. Ilanngutassiamut saatsigata Erna, qujanarujussuaq umiarsuarni ilaasunik angallassinik pillugu nassuiaassinnaagatsigu, erniinnannguaq Pavia oqaloqatigeqqittussaavarput. Suli sangusaarneq sammigallassavarput. Tassami sineriammi sangusaartartut peqatigiiffii arlaqarput. Maniitsormiut ukiorpassuit sangusaallaqqissunik unammisartuuteqartarput. Maniitsormiut peqatigiiffiat MS-89 sungiusarnerup aallarteqqinnerani sumut killinnersoq paasiniarlugu Maniitsumi suleqaterput Kaalu Møller apersuivoq. MS-89 sisorartoqarnera qanoq ippa? Ajunngilaq, tassa ajunngitsumik ingerlavoq. Ukiuni kingullerni kusanavissumik ingerlasarpugut. Aput apeqqutaalluni tunniutassarput ilaasortatsinnut ajunngilluinnartumik nalilertorparput. Ilaasortaqarniarneq qanoq isikkoqarpa? Ilaasortaqarniarnerput ajunngitsorujussuarmik oqaatigisinnaavara, una corona aallaavigissanngikkutsigu siornaminngaanniit pisoq. Ilaasortaqarnerput aalaakkarujorujussuuvoq, inuppassuit ilaasortaasarput, ilaasortariaatsit assigiinngitsunik ilaasortaqartaratta kisianni sisorartartut soorunami amerlanerpaapput. Ilaasortatta aamma tamanna naammagisimaartarpaat. Sisorarfiusartormi massakkut qanoq ippa? Sisorarfiusartoq massakkut pitsaavallaanngilaq, sæsoni imaaseriaraluartoq. Kisianni sisoortoqarsinnaavoq sinerissamittulli Sisimiukutulli Qeqertarsuakkutulli, uagut sisorarfigitsittavarput taakkununngatilli sivingatiginnginnami kisianni ajunngitsumik nalilerneqarsinnaavoq ilaasortatta nalunnginnamikku allamik sussaqaratik. Qamussuarnik suliarilluarneqarsimariarami naammagisimaarnartartorujussuuvoq. Allanngortiallalaarparput, imaluunniit inissisimaffipput allanngortiallalaarparput. Tassami sisoraatit assigiinngitsut Paaviaaqqap maanna nassuiartussanngormagit. Immaqa pisoqaanersaat aallartissutigeriarutsigit, tassa aajukua sisoraatit oqimaattupilorujussuit, tassa oqaluttuassartaqarput taakku. Aappi. Tassaana una takuneqarsinnaavoq KS-69, sisorartartut peqatigiiffiit pingaarnerpaat aappaat, aappaa NS-84-ioq. Unnussiuaartaratta kammalaatigut KS-69-ermiunikuusugut maaniittugut. Taamaalluta illormaasip uagut tunissuissamik nassarluni iserpoq. Sunaaffa una sisoraat. 1970-ikkunni sisoraatiga utertoq tunniussaa alutoralugu tassa nassarpara. Kisianni takuneqarsinnaavoq sangusaarutaavoq, slalommerutaavoq, takisoorujussuuvoq 2 meter 3. Ullutsinni naleqqutinngilluinnaqqissaartoq. Aammalu narlusoorujussuarmik sanaaq. Tassa taamaappoq, tupinnarpoq taanna isigalugu. Sileqatigiinnertarpoq. Aappi, tupinnarpoq qanoq ilillugu sangusarsimanersugut taamanikkut massakkut sisoraatigisartakkagut eqqarsaatigalugit. Ilumoorpoq qeqqa tunuata tungaani, saata tungaanilu silissusaa assigingajalluinnarpoq naak aminnerumannguaraluarluni kisianni tassa taamanernisaavoq. Taamanikkut 1970-ikkut naajartornerani sisoraat Ilusia, 1920 30-kkunnili sisoraat Ilusiat assigiiusaannarpaat, taamaallaat sananeqaataa atortut eqqarsaatigalugit Kantilu Sømengit allaanerussutigaat soorunami piininngiaammat. Kisianni geometria eqqarsaatigigaanni qangarsuarnilli sisoraatitut isikkoqarpoq. Taava tassa ukua sangusaarutit eqqartortillugit, tassa sangusaarutit ullutsinnut atorneqartut, tassa inuup taassuma naammagisai, tassa aajuna sisoraat 1 meter 65. Aappi, tassa oqarpugut 2 meter 3-uinnga 1970-ikkunni sangusaarut. Aana ukiuni makkunani sangusaarut. Tassa nunatsinni slalomimi mesterinngissutaasoq kingulleq. 2019-imi. Taanna 1,65-ioq, 1 meter 65-ioq sangusaarut. Takuneqarsinnaavoq qeqqa aminneerannguusoq saata tungaalu, tunuata tungaalu, maattornerujussuusut, silinnerujussuusut. Tassa massakkut carvingskiinik taakku taaneqartarput, tassa imaappoq sangutikkukku uertillugu, kantertillugu taama oqartarpugut. Naqikkukku nammineq sangujartulissaaq, sangujartussusaatalu sakkortussusia qanoq uuma amitsiginerata, uumalu silitsiginerata, tunuanilu qanoq silitsiginerata, ammalortuliortoq qanoq takitigissanersoq aalajangertarpaa. Tassa sisoraatitaarniartut soorunami aamma inuttaminnut naleqquttunut sisoraatitaarniartarput. Sisoraat inuttaminut naleqqutissappat nalilersuisut pingaarnerit suuppat? Tassa qanoq nukittutigivunga, qanoq misilittagaqartigivunga. Nukittoriartortilluni sisoraat qerattaariartussaaq taavalu uunga sanimut aamma qeratassusia aamma annertusiartussaaq. Kisianni nutaavilluni sisorartalerniaraanni aliikkutaralugu qitinnerumaartariaqarpoq taavalu aamma takissusia, tassa taamatut uattut angitigisup una atorsinnaalluarpaa 1,65. Tassa aamma piininngit ukua skistøvlit ikkuttarfii kisitsisitaqartarput, tassa imaappoq inuup Oqimaassusaa aamma najoqqutaralugu sukaterneqartarlutik, soormitaava taamatut inuup oqimaassusaa naleqqussarneqartartoq? Aap, tassa taanna qujanartumik eqqaavat. Pingaarutilerujussuuvoq, orluguit katassinnaasariaqarpat ajoqusernallu. Aliikkutaralugu sisorartartut nukittoorsuuneq ajoramik, nukkassarnermik ajoramik annertuumik. Taamaattumik pingaaruteqarpoq naleqqussassallugu imminut katassinnaasussanngorlugu. Una tunuatungaa aammalu siorleq Beningip katattarnerinik sukangassusaa apeqqutaavoq. Katassinnaasariaqarpoq orlugutta. Katanngikkaanni ila napinermut kinguneqarsinnaavoq. Seqquiarsinnaavutit, niuiarsinnaavutit, taamaattumik sukangassusaa aalajangerneqartarpoq qanoq oqimaatigineq eqqarsaatigalugu aamma qanoq unammisartuunersoq imaluunniit aliikkutaralugu sisorartartuunersoq. Taannaannaanngilaq aamma una oqarpugut unammisartut sisoraatigigaa. Aamma massakkut suli sisoraa una atuuninngilaq, ukioq manna sisorarfimmi. Taamaattumik siorna toqquleramiuk una sisoraatip ataa tassa sukkaniutaagamik, unammisartuugamiuk. Paarinissaa pingaaruteqartorujussuuvoq toqqortinnagulu, sisoraatip ataa pujassaammik taninneqartariaqarpoq kiliortornagulu matulluaannarlugu ataa. Ataat unammisartutut sisoraatit ataat pingaarutilerujussuupput sukkaniutaammata paarilluarnissaalu pingaaruteqarluni. Akisuummatalu aamma soorunami. Assigiinngissutaat takulaassavarput una tigummiinnariarukku. Aap. Tassa aajuna una unammissutigiviunngikkaluartoq kisianni ataatungaasa qalipaataat imaluunniit qernissusaat una asinganeqartitertupilorujussuuvoq. Tassa ilumoorpoq. Tassa taanna sungiusaasup atortagaa taannalu sungiusaasup paarilluarpallaartanngilaa. Takussutissutitut atornerusaramiuk. Tassa pujassarneqanngilaq ataatalu isumagineqarnera naammattuusimanngilaq. Taamaattumillu uumatulli pujatsigisinnaanngilasaannassaaq isumagineqarluartannginnami. Tassa oqartarpugut panersimavoq. Tassa imaappoq ataa isumagineqarsimanngilaq, taava sukkaniutitut atorsinnaanngilaq. Taava sangusaariaatsit tassa assigiinngitsuupput ukua tassa aajuna sangusaarut taavalu aana sangusaarneq slalomimik taaneqartartoq qallunaatut pillugu sangusaariaaseq taava sangusaapiloorneq. Aap. Storslalom. Qallunaatut aamma taaneqartartoq. Aap. Taanna sisoraat takinerumaarpoq. Tassa takinerumaarpoq una 1 meter 80-iuvoq. Taavali sangusaarummut slalommerummut naleqqiullugu qeqqata tungaa silinnerumaarpoq. Assigiinngissutaat siuata tunuata tungalu annikinneruvoq kisianni suli iluatungaa imaluunniit qeqqata tungaa aminnerulluni. Tassa kisianni taanna takinerusumik sangusarpoq. Pissutigalugu qeqqa tunua saavalu assigiinngissutaat slalommerutitulli annertutiginnginnami. Tassa una takinerugami sukkanarnerua? Sukkaniutaagami aamma slalomiminngaanniit storslalommerneq sukkanerujussuusarami. Taamaattumik sukkaneruvoq aap. Taava aamma taassuma saniatigut una unammissutaagami aamma tammittaarneqarsinnaasarami manngersumik pingaartumik sisulluni aalanereersaateqarpoq. Tassa naammassiliivikkatta ikkua sisoraatit allaanerulaartut takutilaassuugut tassa una isui assigiikannilaarpoq kisianni tassa assigiinngitsunik sisorariaaseqarmat taanna aamma sisorariaatsinut allanut taanna naleqqussagaavoq. Aap, tassa meeqqat sungiusarlugit piumaffigiuaannarlugit pisinnaannginnatsigit. Meeqqat massakkut amerlasoorpassuit pinnguaateqarput. Aamma akuerisariaqarpoq sungiusaasutut pinnguaateqarsinnaanissaat. Aana pinnguaatiliaq assigiinngitsutigut namminneq sisoraqattaarlugit sungiusarunnaareeraangamik pinnguaatimittut sisoraataa una tassa tunumut siumut mullu sisussutigisinnaasaq tassa taannaavoq. Kisianni suli taannaavoq carvingskiiuvoq, qeqqa siualu tunualu assigiinngitsumik silissuseqarput malunnartumik. Tassa qularnanngilaq Paaviaaraq suli sivisunerujussuarmik sisoraatilikkersaarsinnaagaluarpoq. Qujanarsuarlu sisorarnerup silarsuani taamatut eqqutilaarsinnaagatsigut. Aamma unnuk manna peqataasunut allanut qujanarujussuaq. Illeq sisamanngorpat toqqaannartumik aamma aallakaatinneqartussaavoq arfineq-pingasunut tamatumuuna nutaamik saqqummiisoqarluni. Ilaa kinamita. Taanna kinaanersoq sisamanngorpat unnukkut arfineq-pingasunut paasinarsiumaarpoq, unnussiorluarisi.